Ya, bujur. Firman Tuhan, erkite-kiteken pagi-pagi enda enggo kita ipebedakna alu mejuah-juah, erbage-bage situasi si alami kita. E maka, sipuji lebe Tuhan, ras kita rende ibabai bagian musik. Esri, silakan. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si jujurkenca. Ia kap erbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Direh susah berena serpang kula, tendi kula mejuah-juah. Dage tetap bulatlah ukurta, geluhta pe lalap min erguna. Lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhanlah ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal min pera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami ku adepenNdu i bas erpagi-pagi enda, Tuhan. Erbage-bage situasi enggo ibentasi kami, seh aloken kami i bas pagi-pagi enda. Endesken kami ku Kam, terlebih i bas persekutuan kami i bas Zoom meeting enda. Pasu-pasuNdu kami, gelahna pujin si enggo ipenangkih kami jadi kehamaten man Tuhan. Terlebih ate kami erlajar kerna kata Tuhan si ibabai kemahenNdu pertua Bapa Mika. Pasu-pasuNdu kami, gelahna kami si megi-megi banci ngaloken kataNdu, ipakeken kami i bas kegeluhen kami, terlebih kemahenNdu si enggo ersikap guna ngelai perpulungenNdu i bas pagi-pagi enda, ipasu-pasuNdu kerina persikapenna. Terpuji gelar Tuhan, endesken kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sope lenga pertuata bereken renungen singkat, mari sipuji ka Tuhan sekali nari. Man kam Esri, persilaken kami. Kata ni Dibata. Bujur man kam Esri, seh paksana man kam Pertua Bapa Mika, endesken kami kesempatan enda guna nehken kata Tuhan. Silakan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe igejapken kami denga uga belinna perkuah ras ateNdu nandangi kami. I bas jam erpagi-pagi enda ate kami emkap megiken sada bagin i bas pustakaNdu nari, jenari pakekenNdu kataNdu enda ku bas kegeluhen kami. Janah pe kemahenNdu si atena nehken kataNdu, si dem alu keterbatasen, tetap pasu-pasuNdu Tuhan. Gelah arah ia pe nehken kataNdu enda, banci ia melasken erkite-kiteken kuasa KesahNdu si Badia. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si banci ioge kami, si banci bahan renungen i bas jam erpagi-pagi enda, ibuat kami i bas 2 Korinti 5, 2 Korinti 5 ayat 16 seh 21. Iogeken kami jenda nari. Dage genduari pengerganta nandangi sekalak manusia, lanai bo rikutken pertimbangan manusia. Aminna gia pengerganta nandangi Kristus, e rikutken pertimbangan manusia, tapi genduari lanai bage sibahan. Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru e enggo reh. Kerina si enda Dibata erbanca, maka arah Kristus kita si gelgel nari ermusuhen ras Ia, enggo ibahanNa jadi temanNa, janah man kami iberekenNa dahin guna njadiken musuhNa jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Kristus, enggo ijadikenNa manusia jadi teman Dibata. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia, janah man kami enggo iendeskenNa berita perdamen e. Dage kami enda me utusen-utusen Kristus. Bali ras Dibata jine si mindo man bandu arah kami. I bas gelar Kristus ipindo kami alu mesangat man bandu. Bere min maka kam si gelgel nari ermusuhen ras Dibata, banci ibahan Dibata jadi temanNa. Aminna pe Kristus la erdosa enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadanta ras Kristus kita rembakna mulihken ras Dibata. Jadi senina ras turang, mejuah-juah lebe kataken kami man banta kerina i bas jam erpagi-pagi enda pe, tentu Dibata njagai kita i bas istirahatta, jenari enggo ka persadakenNa ka kita i bas jam enda. Adi sinin penilaian manusia terhadap manusia memang erbage-bage me rusur penilaianta kerna kegeluhen manusia enda. Lit me rusur si la kenca bage sura-surata, la siakap bahwa e penilaian si mehuli. Artina la ersada ras kita, la siakap mehuli bage. Jadi keinginenta rusur-rusur si pelebeken kerna menilai seseorang i bas perdalanen kegeluhenta. Jadi i bas ogenta ndai uga setuhuna Rasul Paulus pe irubahken Dibata i bas kegeluhenna, i bas ia sope lenga bertobat, tentu enda pe perlu si banci jadi gelemen i bas kegeluhenta, bahwa pertobaten si lit i bas si enda me si maba ia ku kegeluhen si rasa lalap. Pang ia ugambarken Berita Si Meriah kerna penandaina Dibata arah pertobatenna. Sope lenga ia bertobat, dakam teridah me uga ia iuru-uru, nguru-nguru kalak si erkiniteken. Kalak si erkiniteken ningen si labo bage pengertinna, artina si la bage ajaranna, bage pengajaren kalak Jahudi, la akapna meriah. Artina iuru, Bahkan iganggui rusur adi la kin kiniteken si lit i bas ia iikutken. Bage ka me kita sope lenga kita bertobat i bas paksa si gundari pe. Lit denga me pengangkan-pengangkan si la bage ukurkenca siakap enggo kita bermusuhen. Tapi kai nina i bas Pustaka Si Badia, 2 Korinti 5 ayat 16 sampai 21 e, menandaken bahwa perubahan kegeluhenta enda me si perlu sicamken i bas ndalanken wari-warita. Adi Rasul Paulus kenca enggo itandaina Dibata da kam, kalak si berdosa pe enggo iakap menjadi teman. Kalak si la tengteng perdalanenna pe enggo ianggapna jadi teman. Erkite-kiteken kai? Ia berkhidmat man Dibata. Jem dahin-dahin si perlu idahikenna bahwa kalak si la nandai Dibata enda me banci jadi teman, gelahna kalak si nandai Dibata enda me gelahna ia jadi nandai Dibata. Bagem sura-surana erkite-kiteken ia enggo berubah i bas kinitekenna nandai Dibata. Uga ka kita i bas kegeluhenta i bas paksa si gundari. Tentu adi kalak berdosa si gundari secara manusia sinin, lanai bo kita bage. Bahkan walaupun kita enggo erkiniteken ninta man Dibata. Ah, lanai padah temani ah. Padahal tugas Dibata ndai, bicara lit pe dosandu, lanai kam mersan dosa, aku enggo mersan dosandu, nina. Uga kita, ngasup nge kita mersan dosa si deban, gelahna ia lanai erdalan i bas si la benar. Jadi perubahan enda me si idah kita uga ras Paulus, sope lenga ia bertobat ras setelah ia bertobat. Pengertin sada enda, enda berat kal rusur uga kita ngangkai sada enda. Padahal sederhana kal, uga Rasul Paulus enda nguru-nguru kalak si tek nandangi Kristus. Adi la kenca pengajaren Jahudi, sikat, abis, uru, ganggu kerina. Adi anak-anak kin ndai beneken, bunuh bage. Tapi kenca tandaina Dibata, arah kai si enggo ilakoken Dibata enda merubah sikap, merubah pengertinna, berubah 360 derajat kegeluhenna, jenari ngasup ia ngaloken kai kekurangan-kekurangan si lit i bas kalak si deban. Sehingga kalak si deban berubah ka pikiren untuk menjadi si mehuli. Enda me si niarapken Dibata i bas paksa si gundari. Jadi tema dekam banci ibuat i bas benci menjadi cinta bage me ia. I bas la ia senang nandangi kalak, banci ia jadi senang. Erkite-kiteken kai? Berkhidmat man Dibata. Bage ka me kegeluhenta i bas paksa si gundari, adi kita enggo berkhidmat man Dibata, kalak si berdosa pe tetap kita si pertemani. Artina gelahna ia ula ndalanken kai si langan ate Dibata ndube. Bage me senina ras turang. Artina memang erdibata enda sangat-sangat sulit. Mon-mon ngerana pe kalak megang, segat ka ateta misalna. Enda dekam enggo menjadi jelma-jelma si nai enggo kita enda, lanai jelma si mbaru. Ndai bas pustaka pe ikatakenna jelma si mbaru. Kam lanai jelma si nai, tapi jelma si mbaru. Erkite-kiteken kai? Enggo tandaindu Dibata. Jadi, adi sinin ka uga pernah lit cerita sada sekalak ahli kanker ia, berubah total sikapna erkite-kiteken tandaina Dibata. Bas perdalanen ceritana, perdalanenna menuju sada dahin, tah seminar bage, ternyata pesawatna delay, artinya lit kerusakan. Tapi berpekat kal ia rusur erkite-kiteken pemeteh ndai, uga maka aku banci seh ku inganku rapat enda. Bagem pemikirenna. Berubah pikiran, icubakenna melalui jalan darat. Tapi bas jalan darat pe tersesat ia. Tersesat ia i bas sada-sada rumah, ia seorang ahli, misal ahli kedokteran, ahli kanker. Tapi erkite-kite pemeteh enda ndai, la ia berkhidmat man Dibata, Irobahna me perdalanen enda ndai melalui darat. Amin gia irobahna perdalanen enda melalui darat, lit denga je rusur hambatan-hambatan i bas kegeluhenna. Tersesat ia i bas sada daerah, lanai tehna ja pe ia. Tapi lit idahna sada rumah, lit sada rumah si iingani seorang diberu, seorang diberu ras anakna. Anakna enda sakit. Anakna enda sakit. Kerehen seorang dokter enda ndai ijamuna alu mehuli, ijamu diberu enda ndai alu mehuli, kesilang i rumahna. Tapi sope lenga sade ertoto si puna rumah enda ndai. Ia ntisa ertoto aku lebe nina ku dokter enda ndai. Reh nina dokter enda ndai, "Man kai kin kam ertoto? Pasti kin kam banci, kai si banci tersehi," nina. "Pasti tersehi Tuhan, tersehi," nina. "Sebab pemindonku enda ku Dibata da kam labo kueteh uga perdalanen kegeluhen anakku enda si sakit enda." Idahna anakna sakit je. Lit si kutandai sekalak jelma, emkap dokter ahli kanker nina. Ahli kanker e ndauh inganna, e maka labo kueteh uga dalan banci jumpa nandangi dokter enda gelahna banci pepalem anakku enda nina. Tersinget mis dokter enda ndai. Kepeken bagem dalan Tuhan pejumpaken dokter enda man anakna. Jadi, kai si banci sitarik kesimpulan je bahwa rencana Dibata la bage sura-sura si ibahan kita. Jadi dokter enda enggo merasa bahwa salah kepeken aku bahwa pemetehku enda ngenca kubaba i bas kegeluhenku tena. Akhirnya ngandong ia, jenari tambarina anak ndai banci malem. Jadi pertobatan-pertobatan, perubahan-perubahan si bageden si la sieteh rusur uga maka banci kegeluhenta enda ngikutken kata Dibata. Terkadang logikata si pake, tapi rancangan Dibata la bage. Bage Rasul Paulus pe logikana rusur ibabana. La kenca sentudu perpadananna ras pengertin kalak Jahudi, sikat habis. Tapi uga Dibata ngerobahken ia perubahan si lit i bas ia enda mabai kedamen man kalak si deban. Akhirnya ia enggo erdame ras kegeluhenna, erdame ras jelma si deban. Jadi senina ras turang, tentu enda menjadi pembelajaran man banta, uga kita erdame ras Dibata, uga kita erdame ras teman seninata. Baik si lenga nandai Dibata bage pe si dahinna pe lenga mehuli, tapi enda tetap kita harus erdame nandangi ia. Tuduhken bahwa kita enda enggo kalak si enggo erkiniteken nandangi Dibata. Enda me si banci ituriken kami, Dibata masu-masu. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, uga Rasul Paulus berubah 380 derajat erkite-kiteken nandai Dibata. Jenari ia enggo erdame i bas kegeluhenna ras Dibata bage pe i bas jelma si nterem. Tetap pengasupNdu kami i bas kegeluhen kami, guna kami pe banci erdame ras jelma si nterem. Erkite-kiteken kuasa KesahNdu si Badia enggo igejapken kami bas kegeluhen kami. Enda me toto kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur, Pertua. Bujur. Seterusna, sope lenga ibabai Pertua Bapa Clara kita i bas doa syafaat, ntah lit denga tambahan doa si banci enggo kita gabung bas jumenda, ipersilahken kami gelah rende kita sekali nari. Nande diki ndai ula lupa baba bas toto, Pertua Bapa Clara sendah ia ngaloken tindakan kemo si peduaken. Bujur. Ya. Ence sitik nari, me, sitik nari man kam silih kami si erdoa. Katua Nor enda Nande Litan nindu ya, Nande Litan Beru Ginting. Kalau keri si dilaki ka tempana kam. Oh, si dilo di wates le. Ue, jadi Nande Litan Beru Ginting nindu. Oh, ya. Nande Litan Sitepu Beru Ginting. Ya. Turang kakak sintua kal turangndu enda, sintua ya. Oh, ya. Oke, bujur ya. Bujur, ya, bujur. Lit denga tambahan? Adi lanai lit, mari rende kita, ibabai Esri, jenari kari endesken kami man kam tim doa, bujur. Tuhan ka permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah balbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam kena lemanku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tadingku, perbahan Tuhan temanku. Tempat lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku. PelimbaruiNdu gegehku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tadingku, perbahan Tuhan temanku. Mari situtup doa pagita alu ras kita ertoto. Toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si tandai kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, i bas erpagi-pagi enda Tuhan, sehken kami bujur man baNdu i bas lias ras keleng ateNdu, si tetap nemani kegeluhen kami. Seh maka Tuhan, arah doa pagi enda Tuhan, enggo ka ipuji kami gelarNdu si badia, dingen pe Tuhan, enggo ka idengkehken kami sada bagin kerna kataNdu. Tuhan, pengarapen kami arah kata ras puji-pujin si sehken kami man baNdu, bereken gegeh si mbaru man kami kerina anakNdu, terlebih si ikut i bas virtual enda. Gelah min Tuhan ngasup kami ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ateNdu. Bage pe Tuhan, kataNdu si enggo idengkehken kami, iajari kami Tuhan, ibabai kami. Maka kami selaku manusia, banci min jadi manusia si mbaru. Ngasup kami ngubah sikap ras pola pikir kami, Tuhan, gelah kami ngasup berubah, ngasup kami, Tuhan, kelengi jelma si deban erkite-kiteken enggo tandai kami gua Tuhan. Pasu-pasuNdu Tuhan kataNdu enda man kami kerina, gelah arah kataNdu enda ergegehna kami bas ndalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami Tuhan kerna si nehken kataNdu i bas erpagi-pagi enda, serayanNdu e me kap pertua kami, Pertua Pamika Tarigan, bage pe selaku MC, Pertua Bapa Tania Bangun, si ikut muat bagin pe i bas tim IT, e me kap anak kami Esri Sinurat, bage pe si niapken link doa pagi enda, e me kap serayanNdu Pertua Bapa Paskal Brahmana. Pasu-pasuNdu Tuhan kerina anakNdu enda, i bas ia enggo ersikap muat bagin i bas dua pagi enda. Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken rejeki man bana, gelah ia pe malem atena i bas ndaiken dahin Dibata enda. Jenari pe Tuhan, ertoto kami man kerina kepanitian si lit i bas gereja kami, Gereja Tambun i bas paksa enda, toto kami man kerina panitia, baik i bas janji iman, IMB, bage pe pembangunen, kerja rani, Natal ras panitia pengurus sejarah GBKP. Pasu-pasundu kerina tim anggota panitia enda Tuhan, berekenndu kepentaren ras kesehaten man bana. Gelah Tuhan ngasup ia ndahiken dahin Dibata enda alu mehuli, ermulia Dibata i bas ia ndahiken dahin enda kerinana. Bage pe Tuhan, toto kami man nora kami, nora Pertua Emeritus Bapa Wawan, i ja Tuhan i bas wari enda ia mulih ku kuta erkiteken lit keluarga i bas paksa enda idilo Dibata, emkap turang senina kami Nande Litan Sitepu Beru Ginting. Tuhan, ertoto kami, gelah Kamlah si masu-masu perdalanen nora kami enda seh ka ia kuta, jenari pe Tuhan, kerina acara-acara si ikutina pe pasu-pasundu, baik peradaten selaku kalak Karo, bage pe i bas penguburen, liturgi kerinana Tuhan, pasu-pasundu gelah nora enda pe megegeh ia, jumpa ia ras kerina keluarga si i kuta Tuhan, pasu-pasundu, berekenndu gegeh, berekenndu pengapul man kerina keluarga, gelah alu si e Tuhan ngasup ka ia ndalani geluhna bagi sentudu bagi peraten Tuhan. Jenari pe mulih ka pagi nora enda ku bas kuta kami enda, Bekasi enda, pasu-pasundu perdalanenna Tuhan, jumpa ka kami jenda alu dem kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man turang senina kami si paksa enda Tuhan i bas pemulihen kesehaten. Emkap serayan Tuhan, diaken Nande Diki Kaban Beru Ginting, i ja Tuhan i bas wari enda ia kemo si peduaken. Tuhan, pasu-pasu Kam Tuhan i bas kerina prosesna. Pasu-pasundu Tuhan, alat medis si pakeken pe ras tim dokter, gelah kerina erdalan alu mehuli. Berekenndu ketenangan, kedamen man serayanndu enda Tuhan i bas ia menghadapi situasi si bagenda rupana. Bage pe Tuhan, pasu-pasundu keluarga si mendukungsa pe kerinana gelah ia pe mejuah-juah. Jenari tek kami Tuhan, la pernah tadingkenndu anakndu enda, seh pagi paksana sehat ka ia mulihi Tuhan. Bage pe ertoto ka kami Tuhan, man turang senina kami bas mulihen kesehaten, Bapa Tian Ginting, enda pe pasu-pasundu Tuhan i bas kerina proses pemulihen kesehatenna. Gelah i bas seh pagi paksana nina Tuhan, senina kami enda pe banci ka madan i bas penakitna nari, ingetna Tuhan, ipujina ka Kam. Bage pe serayanndu si terganggu kesehatenna, emkap Pertua Nande Yuni Tarigan, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kesehaten serayanndu enda, gelah la terganggu ia i bas pelayanenna pe Tuhan, pasu-pasundu keluarga kerina, gelah tetap megegeh i bas ndalani geluhna enda. Bage pe anak kelengen kami, si teh kami emkap Desla Beru Ginting pe paksa enda kurang sehat, pasu-pasu Kam Tuhan, gelah anak kami enda pe lampas madan i bas penakitna nari. Bage pe kerina Tuhan, kami ngawan perpulungen i bas Runggun Tambun enda, i bas kerina keberadaan kami, Kam tetap si masu-masusa Tuhan, adi lit kurang kesehaten kami, Kam Tuhan si mereken kesehaten man kami. Rikut pe ras kerina serayanndu Tuhan i bas Runggun Tambun enda, Pandita, Pertua, Diaken, Emeritus, Nora Naras, ras pengurus lit i bas PJJ kami, PA Mamre Moria, pasu-pasundu kerinana Tuhan, gelah kami pe sehat-sehat kerina. Bapa si ni Surga, bagendam Tuhan, toto kami si gendek dingen si la serta enda, Kam Tuhan si sempurnakenca, alokenndu sebab reh kami ertoto, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Bujur Pertua. Bujur, bujur. Nari kataken kami bujur man banta kerina si enggo muat bagin bagi pe si hadir i bas virtual enda. Selamat pagi, Tuhan masu-masu. Iya, bujur. Ya. Bujur, selamat pagi. Bujur, Tuhan masu-masu kita kerina. Masu ya. Iya, bujur, bujur.